Nyob zoo, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv coj nej los paub txog rau ib tug kas fes Olive na yom, los yog tus kas fes uas nej pom txim paj paj yeeb nyob rau ntawm kuv qhov clip video ntawm no na. Nej av txaj pom hais tias, wow, tus kas fes ntawm no ua cas nws lub packaging yuav txim paj yeeb zoo nkauj ua luaj li. Tiam sis qhov tseeb tiag tus kas fes ntawm no, nws yog ib tug kas fes uas ua los rau poj niam thiab txiv neej haus tau zoo heev li. Cov poj niam uas nej ho tsuas muaj teeb meem na yom, cov poj niam uas nej ho tsuas muaj teeb meem tsis dawb tsis mos, ho muaj pob muaj hiav, los yog cov poj niam uas nej lub xwm hais tias zoo nkaus nej lub tsiv me nyuam nws ho tsuas ua hauj lwm tsis tsham zoo lawm, xum kas fes uas nej pom xim paj paj yeeb ntawm no nws yuav pab tau nej zoo heev li na. Cov poj niam uas nej xav kom nej dawb du mos, xav kom nej lub tsev me nyuam ua hauj lwm zoo, xav kom nej tos txais nej tus txiv tau txhua lub sij hawm, neb nam rau nej kom nej kav tsij los haus pob kas fes xim paj paj yeeb uas nej pom tam sim no na yom. Tsis tas li, tus kas fes uas nej pom uas kuv tab tom show rau nej saib tam sim no na yom, nws haj tseem pab rau peb cov poj niam kom cov hormone ua hauj lwm zoo heev thiab. Yog hais tias nej haus mus li pas mas ob as thiv mus rau ib hlis ntawd, nws yuav pab ua rau nej cov hormone ua hauj lwm zoo tuaj thiab. Vim hais tias nws yog xum ua rau peb cov poj niam thiab cov txiv neej โดยเฉพาะ li. Tsis tas li, cov txiv neej uas nej ho tsuas tsis tsham muaj zog nrog tus poj niam pw lawm, vim hais tias pob kas fes uas nej pom kuv show rau nej tam sim no nws muaj cov hem li ntsws, muaj cov thaam tshauj, muaj cov xoom thiab muaj cov vitamin ntau yam uas nrog rau pob kas fes tam sim no nej pom tam sim no. Thaum nej haus mus ntawm nws tseem qab heev thiab nws haj tseem pab rau cov txiv neej lawv muaj zog thiab pab rau cov txiv neej lawv ua hauj lwm zoo tuaj thiab. Tiam sis nws tsis yog hais tias haus kiag tam sim ntawd yuav nce saum txaj tau tam sim ntawd na. Nej yuav tsum haus mus kom nws ua rau nej cov roj ntsha dhia zoo ua li ntawd na. Thiab โดยเฉพาะ peb cov poj niam uas xav kom yus lub cev sexy na yom, xav kom yus lub cev sexy, xav kom yus zoo nkauj, nej kav tsij los haus na yom, kav tsij los haus pob kas fes xim paj yeeb uas nej pom tam sim no. Tiam sis nws yog pob kas fes uas nej maj mam haus mus, nws maj mam pab rau kom nej zoo nkauj tuaj, maj mam pab rau kom nej sexy tuaj ua li ntawd na. Tsis tau sexy ภายใน 5 hnub 7 hnub ua li ntawd os. Vim li ntawd yog tias leej twg tab tom nrhiav cov kas fes uas nws zoo rau nej lwm สุขภาพ los yog nws healthy rau nej na yom, nej kav tsij los haus pob kas fes xim ชมพู los yog kas fes Olive ntawm no tau na. Ntawm pob kas fes Olive ntawm no nws tseem yog ib pob kas fes uas peb ua los rau ntawm cov non-dairy cream uas rau ntawm cov coconut los yog cov มะพร้าว na yom. Vim hais tias cov kas fes thub thuab pais uas lawv rau cov cream เทียม thub thuab pais los yog rau cov non-dairy cream thub thuab pais, thaum nej haus mus, haus mus haus tuaj, haus ntev haus ntau, haus mus ntau ntau สะสม rau hauv yus lub cev ua rau yus mob ntshav siab, ntshav qab zib, ntshav muaj roj. Tiam sis pob kas fes Olive uas nej pom tam sim no na yom, peb rau cov non-dairy cream uas ua los rau ntawm cov มะพร้าว xwb. Vim li ntawd thaum yus haus mus, lawv hu tias thaum yus haus mus lawm nws yuav yaj nrog rau yus cov roj cov ntshav mus, nws tsis ua rau yus muaj mob tej ua li ntawd na. Vim li ntawd leej twg xav tau cov kas fes uas nws healthy rau nej, zoo rau nej li สุขภาพ, haj tseem pab rau poj niam txiv neej tau zoo heev li thiab, nej kav tsij los nrhiav pob kas fes Olive los yog pob kas fes xim paj paj yeeb uas nej pom tam sim no na yom. Thaum nej haus mus lawm, nws tseem qab heev li thiab na, nws haj tseem qab heev thiab, tsw qab heev li na, nws tsw kas fes tsw qab heev li. Thaum nej haus mus qab teeb tes nej qhov ncauj txog ntua caj pas li na. Ntxim haus tshaj plaws, nws tsis muaj tso iab iab ua rau nej haus nej xeev xeev siab, nws tsis ua rau nej haus nej mob mob taub hau, tsis ua rau nej kiv taub hau, tsis ua rau nej haus siab dhia dhia. Tab tom ntxim ntxim haus yog cov kas fes uas เพื่อสุขภาพ rau peb cov poj niam cov txiv neej txhua leej txhua tus xwb. Leej twg xav tau, leej twg xav yuav, nej kav tsij nrhiav yuav tau rau ntawm peb cov tuas thees txhua leej txhua tus li. Vam thiab cia siab hais tias peb cov ntxhais hluas nkauj, cov niam tsev, cov txiv tsev txhua leej txhua tus yuav los nrog peb haus cov kas fes Olive los yog Olive Coffee uas เพื่อ rau kom nej muaj healthy zoo tuaj. Ua tsaug ntau, nyob zoo.